Mä tämän valtti, kun saitsi skardamp kurkkeen. No okei, okay. Teitä kai sit väitettävät skardamp. Joo, vait. Kaita mitä edes pohkoi. Se on liian väikkää. Nyt kaita tätä. Siellä päiväkohtia, se käy siis siellä päiväkohtia. Se on tegelikult veel profiilina. Okei, okei. Seda tasapisi, kun tulid mõjad müüdi, aga mitte ühtegi poni. Eks siis see, et ta tegelikult müüs jumala normaalses sellel päeval, aga mitte nagu mega palju. Okei, okei. Okei. No, ükskõik jah, võib ka nii pidi olla. Seda urgentsit siis... Nüüd või mitte kunagi, et aeg mees vähem. Täpselt, nüüd või mitte kunagi. Peab juhtuma. Okei. Ja siis käib see... Ja siis on see, kas on see üldse vaja? Millal? Pärast seda siis. Ei saa pärast panna. Ei saa. Ei. Või olema enne. Et see oligi pandud peal, see oli eraldi mõttu, kas viimane kahtus enne, et kas see mitte teeme kui õiget asja. Sul tuleb siis lihtsalt see, kuidas sa teed selle enda ära. No, põhimõte on siis see umbes, et ta äkki näeb seina peal mingit pilte. Oh, this what? Ma mõtlesin, kas see... Oleks vast tore see, kui ta nii pea ei lõpeks veel. Mida vittu? Normaalne, jah? Mina ei tea. Mängin nii mina täna kõik maha. Teeme video. See on okei. Okay. Tere! Sõbra poiss! Me oleme... Issand, mul juuksid kadusid ära! me oleme teda paar aastat tagasi chatroulettis näin. Vaatasime mingi neksti panime. Ei, see on see! Kui tema on kuskil pinnal vaata, mingil peol, yeah. Siis ta läheb nagu inimeste juurde vaata. Ja siis teeb niimoodi nagu. Niimoodi. Paneb laua peale selle vaata. Ah, see oli see, kus me seda tõmbasime viide ja jõime viina. Oi, see käib ikka veel või? Ei, lõima appelsini mahle ja... Tervitaks Marko Tasast, mind on sinu tuharat, no, lihast ja lõksu, kuidas öelda, ma ei tea, kuidas sõnast nagu väga palju püütud. Tomi peidab ennast vaata seal väga. Miks ta peidab ennast? Ta on see cringe vaata sellest Swedbanki kaalast. Miks sa peidad ennast siin? Miks sa peidad ennast siin taga? Okei, sinu videot ei näidatud, no. Ma ei tea, ela üle, no. Anna, ma võin õnne ka sulle. Palju õnne. Aitäh teile! Käisin Swedbanki kaalal. Sain pakki. See on väikse unboxingu. Kinke pakk. Mis see on? Swedbanki rätik vist. Swedbanki rätik. 25 eurone kinkekaart fotopoint. Hei, jee! What is this? Et... Mis see on? See vittu. See see on? Swedbank teeb rituaale vaata kuskil. Lähevad keepides, vaata, panevad käed siia sisse. Siis on reaalselt ka nagu. Oh! Lähme Swedbanki röövima sellega. Wow! Ja siis see on. Mis see? Mis see? See on ju see... See ei see on. See on ju kõva ketas. Made in China. Ma olen nii excited. This changes everything. Again. Tule vaadake mu küünt, no. See on siis väli kõva... Tähendab, mis kui väli kõva ketas? See on... Tähendab, tumba all endale. See on Swedbanki poolt kingitud 3000 milliamperine. Akupank.
Jaa. Hiinas tehtud, Swedbanki logoga. Akupank. From Swedbank. Ai, siin on kaablid sees, ma mõtlesin, kas kaablid ei olegi. And last, but not least. Mis on? Kas see on mälupulk või? Palun ütle, et see on mälupulk. Palun ütle, et see on mälupulk. Palun ütle. Palun. Palun. Türa ambari, mida vitt? Teeliks litsi, vaata. Siis maksaks selle. Nikud, vaata, litsi läbi, siis annad selle. Ma nüüd veel taha, vaata. Seda on jalaga läbi. Ma mõtlesin reaalselt, et lööd jalaga pooleks selle praegu. Türa, mul on kõige hullem asi, mis üldse olla saab. Odra iva. Vaadaks seda. Vaata. Tahaksite sõikust asja endale või? Silma all, vaata, on vinn. Sõike asi on silma all. Tegelikult mul oli siin, silma peal, siin, oli Odra Eva just tegelikult. Natuke aga tagasi, siis oli nagu üleval ja sõike paistetes. Sõikest asja nagu all, sõikest vinni taolist, see on teine tüüp, Odra Eva teine tüüp. Sõikest tüüpi mul pole olnud, see on esimest korda. Okei, okay, story on selles, et mul oli Odra Eva, siis ma uurisin, kuidas Odra Evad tekivad, siis ma sain teada, et see on tegelikult pisik, mis on nina sees, see on mingi nohu värk, vaata, mingi viirus. Et see läheb nagu ninast, nagu nokid nina ja siis mingi hõõrud silma ja siis läheb silma. Ja siis ma sain nagu aru, et aha, okei, loogiline, ma nokin kogu aeg nina, vaata. Siis hõõrusin oma silma, ma nokin kogu aeg nina, ma hõõrun kogu aeg oma silma. Sherlock Holmes. Ja siis mul tekis kõrvapõletik. Kõrvapõletik, mul tekis alguses siia kõrva. Nagu sõike põletikulne sõikene valu on ja mingi pask on ja siis ma pesin seda seebiga ja kuradi tõmbasin vaiti tupsuga mingi paske välja. Nii, siis hakkas taanduma. Siis tuli siia kõrva. Siis see vend mõtles, ei kurat, ühte silma pole nakatanud ju. Me nakatame seda väridet. Jah, võtame venna üle. Jah, võtame venna üle. Võtame venna keha üle. Võtame selle silma üle. Jah. Ühesõnaga ma loodan, et see on viimane kord, kus see viirus ennast väljendab. Ma loodan, et see äkki, mul on tegelikult sõige teoori, et äkki see Odra Eva, see vaata punn, on see nagu, kus see viirus nagu tahab välja pigistada ennast, vaata. Punnitab välja ennast siit silma seest, vaata. Viimast korda tahab välja saada mu kehast, vaata. Äkki siin vinni sees ongi see viirus, kes tahab välja saada mu kehast ja siis kui see lõhkeb, siis ta lähebki voolab mõõda nägu alla ja lahkub minu organismist. See on minu teooria. Kirjutage kommentaarisse, mida te arvate sellest teooriast. Ja need, kellel on Odra Eva või kõrvapõletik või nohu, teage, et see on kõik üks ja sama asi. Üks ja sama jõud. Ma käisin Synlabi meditsiinilaboris, kus tehakse inimestele tervise teste. Ja siis nad pakusid välja teha mingid projekti koos, kus ma siis dokumenteeriks seda protsessi. Siis ma mõtlesin, et võiks dokumenteerida, kuna need nagu paljudele sportlastele ka teevad teiste tippsportlastele, siis mitte mina mingi tippsportlane oleks, aga mõtlesin, et võiks minna trenni tagasi Kung Fusse, kuhu ma nagu nii tahtsin minna ja siis teha eksperiment nagu, et milline ma olen enne trenni. Milline pärast trenni, kui on nagu testid tehtud. Ehk siis kuidas see sport, mida ma teen, mõjub minu tervisele. Et kas hästi või halvasti, et teha siukene nagu eksperimentaalne vlogi seriaal, et mis te arvaks, et oleks nagu põnev. Idee seisneks siis selles, et mõõdetakse alguses ära nagu minu tervise seisund, kõik mu vitamiinid ja lihas mass ja süda ja kõik. Ja siis pool aastat käin oma trennis, võitles kunstides Kung Fus ja siis peale seda tehakse nagu uuesti testid ja siis vaadatakse, kui palju on see trenn mind mõjutanud ja kas positiivselt või negatiivselt või neutraalselt. Et
kuidas üldse üks nagu füüsiline tegevus ja sport mõjutab nagu inimeste tervist. Millest me veel rääkisime oli küünte närimusest, sest mina närin küüsi, onju. Ma olen mingi eluaeg põhimõtteliselt küüs närinud. Ja see ei ole lihtsalt välja, et ma olen reaalselt nagu see on otseses mõttes eluaeg mingi 3 aastas saadik küüs närinud. Kuna see küünte närimine tuli jutuks, onju, kui tuli teemaks, me rääkisime veel sellest, et võiks teha minu küünte närimisest, siis minu küüntest ka nagu võiks küüntega ka testi teha. Selles mõttes, et siis välja uurida, miks ma üldse küüsi olen närinud, miks ma küüsi närinud, miks ma eluaeg küüsi olen närinud, et kas see on mingi aine puudus või on see midagi muud. Et see oleks ka põnev, et see oleks ka osa eksperimendist. Et dokumenteerin seda, kus ma tõmban korda. Põhimõtteliselt teen trenni ja püüan oma küünte närimise kombest lahti saada. Koos teiega, teiega koos. Sellest saab adventure, seiklus. Tulete minu koos sellele retkele. Sellele seiklusele. Et mis te nagu arvate sellisest projektist? Vaataksite midagi sellist? Kirjutage kommentaaridesse.